Tikulandireni ku program ya exclusive interview pano pa Zodiac. Program ya sabata inoti khale tikucheza ndi Norman Chisale, mkulu amene amadziwika bwino ndi ntchito imene anagwira ku nyumba ya boma mnthawi ya President Bakiri Muluzi, President Bingu wa Mutharika komanso President Arthur Peter Mutharika. Ine ndilea Malikano ndikupemphani kuti mukhale pomwepo. Takulandirani wawa. Tashokoza. Ntchito yoteteza mtsogoleri wa dziko siya masewera a Chisale. Ntchito imeneyi ndiyovuta kwambiri, ndiyoderereka kwa munthu amene akungoyiona ukamapanga. Ndi ntchito imene umatenga moyo wako kuyika pa risk. Ukhoza kuphedwa, ukhoza kumangidwa chifukwa choti president wapangidwa chipongwe. Mu nthawi yanu challenge yayikulu inali yotani? Challenge imene ndinakumana nayo zinali zinthu ziwiri. Nthawi imeneyo timachokera ku Blantyre ndi former president Peter Mutharika. Ndeti tafika chaku Nathenje tinamva kuti kuli mademo kuli Longwe amene amapanga HRDC. Ndiye uthenga utandipeza kuti achinga pa matanki. Ndinenera kupanga chiganizo kuti president ndimuteteza bwanji kuti akafike ku State House. Azitsogoleri anga amene mabwana anga kwauza anandiyankha kuti ayi gwirani ntchito imene ino munaphunzitsidwa kuti president akafike ku State House koma osapangidwa chipongwe. Kachiwiri ndikukumbukira timachokera kusalima titafika padowa mchezi usiku tinakumana ni miyala yochuluka kwambiri imene yoti even president akanatha kuvulala, koma ndinayesetsa pa ntchito yanga ndi zimene naphunzira kumuteteza president, ndipo even mwala sona mpezi tinakafika mpana ku State House. Ndemo matani ndiwenera kudziwa chochita ngati msilikali ophunzitsidwa bwino, komanso sangoti msilikali chisawawa iyayi, koma msilikali ophunzitsidwa bwino kuti president zikachitika zoterezi ungamuthawitse bwanji. Ikuoneka kuti ndi ntchito ndithu ya ukazi oche. Sindiye kuti makhazo kuti mwazipereka inuyo kuziperekanso moyo wanu pamene pacha. Ntchito imene ija ndi ntchito yonena kuti iwenso umakhala kuti ukhoza kuphedwa, ukhoza kupangidwa chipongwe china chilichonse, koma chifukwa umakhala unalumbira kuti iwe umuteteza president, head of state, ndinenera kugwira china chilichonse kumuteteza. Up to now ndimamutetezabe ndipo ndidzamutetezabe mpaka nakalekale. Moti mpaka napano mudakagwirabe ngati wachitetezo wa Peter Mutharika. Chimene ninganene kwa Malawi nchonena kuti Peter Mutharika ndimamutenga zinthu ziwiri. Ndimamutenga ngati bambo wanga ondibereka, chifukwa family imene ijayo ndimene yandisamala kwambiri kuyambira Bingu ndakhala naye 8 years. Peter Mutharika up to now china chilichonse chimene chimakambidwa cha Peter Mutharika chimandiwawa moyo mwanga. Even wina kuti ndimumvere kuti akulankhula izopusa za Peter Mutharika ndimamva kuwawa ene ndimasunga mangawa. Ndipo sendizalwa pali ubale wina uliwonse ino ndi Mutharika ubale wa mmagazi. Ndinene zoona palibe ubale wina uliwonse. Ine ndinangotengedwa kugwira ntchito ndi Bingu 8 years. After 8 years ndimene matengedwaso ndi Peter Mutharika kuchokera 2012 kuzafika mpaka napano. Ndimapanga zanga, koma pamene ndimapanga zanga nimene abe kukumbuka kuti uku kuli bambo wanga amene ali Peter Mutharika. Nde inali ntchito imene mumagwirayi yochito lembedwa kwambiri. Why do you take it so personal? Ndifachani mazitenga kuti aliyesa amene amakamba zoyipa zokhuzana ndi Mutharika ine simandiwa. Why do you take it that personal? Anthu ambiri Peter Mutharika samamudziwa, amangoona kulankhula. Ndi munthu amene amatsata bwino zokhuzana human rights. Ndi munthu amene oti niyo kuti mucheze naye olo mumupemphe chinthu, ndi munthu amene amamasuka. Ndi munthu kwa ine
ndimaona kuti muli upangiri wache wabwino and wakhala akundilangiza mu zinthu zambiri, even ena kamamunenera zinthu zina zimandikhudza moyo mwanga and zimandipweteka. Nthawi imeneja malipiro anu amachokera kuti? Ndimalandira salary from government. Nthawi tinali mboma. Nthawi imene munali mboma ija mumalandira malipiro anu kuchokera? Yeah, from government. Nthawi imeneja inali zokuti mwapita kukamuteteza mtsogoleri ngati wachitetezo wa hayala ochokera ku Malawi Police kapena ku MDF? Okay, fine. Munthu unena kugwira ntchito my defense force. Ndipo nditachoka kumene kuja ndinaperekedwa m'manja mwa bingu. Ndinakhala ndi bingu 8 years kuchoka ku MDF. Ndinakhala okay, ndibwerere pambuyo pang'ono. Ndili ku MDF ndinagwira ntchito ku department ya intelligence and operations. Nthawi imeneyo akulamula former president Bakiri Morozi. Ndipo ndayenda ndachina Bakiri Morozi ngati president. Ndachoka pamene paja ndimene matengana ndi bingu Mutharika. Ndayenda dziko lonse la Malawi, amene kuziko la Malawi komanso outside ku Africa, ku Asia, ku Europe konse ndayenda, maiko enaso ndabwereza. Ndachoka pamene paja ndimene matengana ndi Peter wa Mutharika. Peter wa Mutharika ananditenga 2012. Since 2012 takhala tikuyenda limodzi up to now. Talowa mboma tonse tinapangidwa employ ku government and timatenga salary from government, not kuti Peter Mutharika amatenga ndalama kundipatsa EI, amati government kutilipira ifeyo. Nthawi imeneja mumaoneka kuti Chisale munali munthu wamphamvu kwambiri, enanso mpaka machitona zokuti Chisale ndi amphamvu kwambiri kuposa mtsogoleri wa dziko. Mukhoza kunena poti cha? That's a good question. Mamuposa akuti President Peter Mutharika mphamvu zake. Okay, choyambirira ndine munthu amene sinifuna nonsense. Mwina anthu amangondiona sinifuna nonsense. Ayi, munthu akufuna president appointment si ntchito yanga, ni ntchito ya ADC. Anthu abuke kwa ADC tofuna tuonane nda president, then president apereka okay kwa ADC. Ine ntchito yanga ndi chitetezo cha president. ADC ntchito yake si chitetezo. ADC ndikulandira ma appointment aja ka ceremony yo chani basi ndi ntchito zake zimenezo. So ine kwanga nkungonena kuti okay kubwera uje anyamatanga chitani check munthu yendoyenerera kuti aonane nda president mkatimu tamuseja ali kuno bwino apite akaonane nda president. Chifukwa chimene chingachitike mmene mucha president pangidwa chipongwe amayi ndikukuzani munthu mathera komwepo. Even olo chakwera panopa ndi president uja olongoti wazili mwala wampeza mutu ba kulowa mmene muchamo ose ajamangidwa. Komatu inutu akuti mphamvu zanutu zimalowereraso kwa ADC ndinu amene mmachita osankha kuti ayi Mutharika onane ndi wakuti kapenayi. Amene oni maganizo awo anthu chifukwa choti kumeneko kunalibe amangolankhula Chisale watiletsa mwakuti ife tinofuna ndi Peter Mutharika koma kutiletsa. Evidence yeni amene akuona kuti ine ngati Chisale ndinamuletsa kuonana ndi Peter Mutharika abwere poyera ndipasa bwereso malo ngati omwana kuti ine ndikuliuza dziko la Malawi ndidalephera kuonana ndi Peter Mutharika adandikaniza Chisale. Mwangotiuza kuti inuyo simafuna zachibwana. Koma ndinafunsa funso kuti akuti inu munali wamphamvu kwambiri kuposa Mutharika. Ndizoona? Ndizabodza. Ndipo ndizabodza chifukwa president ndi amene amakhala mu office. Peter Mutharika president former amandikalipira. So nine wamphamvu ndizikaloledwa kalipiridwa chilicha. Ndikalowerere zinthu zoti ine sindikuzidziwa zimene iwo amachita mu office imo. Aliyense chemwali wanga ndikuuzeni ali ni ntchito yache. Inu simauza president zochita inu kuti koma pampando apayikani wakuti izi zitera president inu simunali ndi mphamvu zimene manager. Ndibwerere pambuyo pang'ono. Kunali Ben Piri. Anthu anayankhula zambiri za Ben Piri. Ben Piri akusankha ma ministers, Ben Piri akusankha anthu kupita ku embassy, Ben Piri akusankha ali ndi evidence ndi ndani yokhuzana ndi Ben Piri kuti amapanga zimenezo.
muntu kakhala close ndi president udziwiretu kuti iweyo ndiwe odanidwa ndi anthu ndipo sembekezerenso kunena kuti anthu angakambe chabwino cha iwe I forget. Inu mukuganiza ngati kuti anthu ankanena choncho za inuyo chifukwa chani? Anali ndi malingaliro awo amene mwina amafuna kwa president ndikuwuzeni amasungidwa ngati mwana, mmayenera kumuteteza. President aliyenseyo sitikukamba Peter Mutharika yekha ayi. President simuyenera kumapanga zinthu zachibwana. Basi wina wake kungodzuka kunyumba kwake, kungodzuka kunyumba yabana ndakazache, ndifuna tionane nda president ndizakambirane nawo ine kunyumba kwako. No. Akazembe ali ndi njira yawo imene amapanga kubukira appointment. Akazembe amayenera kudusa ku foreign affairs awauze ipite kuti akaonane naye. Koma anthu akanena kuti ine ndinali ndi mphamvu ndi bodza la mkunkhuniza ndipo ndakaniratu mukana lero ndithu ndipo imene moyangana Malawi mtima ndithu jealous. Nthawi imene ija kufika lero anthu amati inu ndi mponda matiki kwambiri, muli ndi nyumba, muli ndi mabizinesi, magalimoto, osati sotu magalimoto wambawa koma magalimoto inene apamwamba. Tiziti chuma chimenechi munachipeza nthawi iti mwati mwagwira ndi ma president atatu? Ndathokoza chifukwa cha funso lanu. Ngati mungandilole kuti ndibwerere pang'ono kuti ndifotokoze bwino za chuma chimene mukunenacho. Ndagwira ndi ma president atatu. Pa ma president atatu amene wawo onsewa ndatumikira ndipo ndatumikira bwino osati moyipa ayi. Chuma chimene amanena anthu ndi iwowo chimene akuchidziwa. Mwina ngati kungatheke ndibwerere pa nkhani imene ili ku court yokhudzana ndi kulandidwa kwa katundu. Timafuna muyankhe nkhani kuti chuma chimene inuyo muli nacho kapena munali nacho mudachipeza muli ku State House kapena mutachokako. Kufuna tidziwe pali katundu osiyanasiyana. Pali katundu amene ndinagula ndi nthawi ya Bakili Muluzi. Pali katundu amene ndinagula nthawi ya Peter Mutharika. Pali nthawi ya Bingu ndi zosiyanasiyana. Palibepo kuti zonse zanguchitika kuti lero ayi kulibepo. Komanso ndikadakondwa kuti katundu wake amene akunenedwa ndi anthuyo ndi utiyo ndeti zichitenga chimenecho ndikuchiyankha, chimenecho ndikuchiyankha. Ndikanakhala takambadwa apa kuti anthu akuti muli ndi nyumba za nkhani malocation mumadera onse komanso muli ndi hotela chakunyanja uko. Mulibe hotela? Ndipo ndili nayo Zimata Executive Lodge. Mulibe nyumba ndili nayo pa area 3 apa ku Blantyre ndili nayo. Mulibe galimoto zapamwamba? Pamenepo anthu amanena kuti katundu amene uyu muli naye ya Chisale mudampeza mwachinyengo komanso mukanthawi koshepa. Anthu amanama ali ndi evidence imeneyo ndani. Mana mundukuze nzona munthu une anthu amangondiona pamene ndili sadziwa pamene ndikuchokera. Ena ayiwonso even amene ali government yomwe ndathandizapo ine nthawi imeneyo government yake ya IMCP wandathandizako tisaliso ifeyo mboma ayi ndili ndi dzanga matraki anga magalimoto anga zinthu zanga ndili nazo dzanga za personal ndisakugwira so ntchito muti muboma. Galimoto ndinayamba kugula galimoto ndili private soldier ku Malawi Defense Force. Ndipo even aku defense akuzoyikira umboni. Cell phone ndine stikali woyamba ku Malawi Defense Force kugula cell phone yake amene ndikukambawo kumakhala ma officers ndi ma other ranks. Ma officers anali ndi mafoni amene amapasidwa ndi government. Inawana nthawi imene ineyo ndilala ndigule foni ndinali nayo ndekha imene wonse anthu amabwera amene timbe no phone foni yeniyeni ya normal cell phone yomwe ikugulidwa pano mbwerekete nthawi imeneyo sinali amasewerayi ndipo ndikukuza nizona. Sono sikuti ndine munthu wangonena kuti basi no Chisale akuti chifota ndi Peter Mutharika. No. Ndikulankhula kolakwika and mitu yawo anthu amene sigwira ntchito. Matraki ndinali nawo, mabasi ndinali nawo anga. So lero munthu uzikatenga chinthu chimene ndidagula 2012 2013 kumbaka kamba za lero. Peter Mutharika anaka president ali 2013. Peter Mutharika anaka president 208.
210 why osakamba chalero chimene mungakambe chalero achisale ndikira ndikaipa ngono chimene angakambe chalero azikamba zazimata mwamanga zimata 2017 2016 mwamanga zimata ndalama mwasenga kuti mwamanga manyumba kusanjika alimo 7 mumpanda ndalama zimene zimwazitenga kuti ndifuna muti yankhe lero mwazitenga kuti ndalama zimene za Malawi adziwe lero mwachita bwino ngakhalebe mwina zili kusogolo kwano mukalata imene ndinalembera minister kumeneko musafike kuti fika kwa Chisale tikufuna muti yankhe apapa tisakupita kumeneko one step at a time amatero ine ndikupempheni kuti question imeneyo muyiphatikize kumeneko ndipo muyiphatikize kumeneko kuti kumeneko nkupende tambasule pano mukuchitanji panopa ndimapanga mabizinesi anga ndimayeseresera kwa mabizinesi osakuyenda ndipo anayima ndipo palibe business iliyonse imene ndingakuzeni kuti ikuyenda and ndili pano mwina mawa ndikhala ndikuchotsa anthu ntchito ena 12 kuti ayi basi kakumeni mumachita mabizinesi anji ndi osiyanasiyana amene ndimapanga and ndikupempheni kuti kumene tikupita konso mukamafunsafunso ilo mwilike monso limene lolo kuti tilumikize limodzi zonsezo pano simungafotokoze kuti mukuchita mabizinesi anji no ndikuwuzani komano ndilumikize ndi inayo imene mwanisungira ija yes milandutu idafika nthawi ina yake yokuti idakungana Chisale mutangochoka kumene mboma mati mukamangidwa mlandu mukamachoka kuti akupasani belo mlandu wina ukubwera munkamva bwa mwina ndinene choncha Malawi ndine munthu wokwiya ndipo ndikamati ndine wokwiya mwina anthu samaziwa ndi ena kuzofusa amene ena ngoni anawo problem moti apa ndinokwiya apa tucheza nanu ndipo ndinokwiya ena akuzonga kuti akuti munthu ndi wokwiya kani yake ndeziti mwina ndibwerere pambuyo ndikuvomerezadi zenizeni kuti ndakhala kumangidwa nditamangidwa poyamba ananditengera ku Lilongwe police station nakhala 3 days nachoka ku Lilongwe police station ndinapita ku Maula nditapita ku Maula naka 3 days ndinapita ku Mangochi nditachoka ku Mangochi ndinatengeredwa ku Blantyre police station ndinanyamulidwa ku Blantyre police station maenda kose kumuli mmanja mwa police ndipo ndili mmanja police nditachoka ku Blantyre police station ndinabwerera Lilongwe police station nditachoka Lilongwe police station ndinabwereraso back Limbi police station ndili ku Limbi police station ndinapangidwa lifa kuti ndipite ku Chichiri prison kumene kuti ndakakhalako 14 days ndili mu Chichiri prison ndinachoka ku Chichiri prison kundipatsa bail ndikungotuluka pa khomo la court la high court ndinapeza macruiser 3 ali panja kuti tikukutengani ndipo muli ndi mulandu mulanduwo akuti mukayankhira ku Lilongwe okay fine tinachoka paja sinabwere ku Lilongwe ndinakagona ku Chiromoni police station titachoka kumene kuja tinanyamuka kubwera ku headquarters kufika ku headquarters ananoti sitikufunani ndife akufunani ndi Lilongwe ndinapita ku Lilongwe kufika ku Lilongwe station anandiuza kuti ameneyo akagoneso kuti ku Kanengo police station the following day yake anazanitenga 4 o'clock back to Blantyre tachoka ku Blantyre back Lilongwe ndimeneno amanduza kuti akapali pano pa iniyo mukasungidwe kwa limande nkhani ya njaunju ndinakhala mu ndende almost 5 months njaunju case ndekuliso attempted murder ya mzimayi Blantyre imeneso ndinakhala nayo ku ndende 14 days ku Chichiri ndimamva kuwawa ndipo chimwe ali ndikuze nzona mupite kwa Mgona lero olo mupite ku Kalonga olo mupite ku Nsanje mukamfuse mwana wang'ono umamudziwa Norman Chisale akakuyankhanu yes ndimakudziwa ukumudziwa bwanji
amangomanga inu mumaona kuti kukumangamangani kumene kuja sikunali kuyenera? That's nonsense. That's bullshit. Mwatero? Of course. Chifukwa kumanga kuchako ndikukuuzani chemwali kumangidwa mene namangidwa ine kumanga ndikunena zona anthu adzayankha. Olonta mwalira wina adzabwera kufuna kuona chilungamo. Waye munthu ya amamanga moteremu lamulo likunena kuti ngati inu mwalakwa chemwali tengani milandu yonse iunjikeni kampatseni. Munthu uyo ayankhe. Mwagwiritsa ntchito mawu anu amene sindingagwiritse ntchito. Koma pokumangani si amakuuzani kuti mulandu umene tikukumangirani ndiwo. Okay. Ndikuti kumangidwa kulibe vuto. Mamangidwe ndiwolakwika. Chifukwa iwo akanatenga milandu yawo yonseyo ndikuyika poterepa kuti Chisale muli ndi milandu iyi tiyankheni. Milandu imene anandipanga ine. Okay. Ndipite panjaunju case. Ndani mdziko munomo sakudziwa zoti nena panjaunju. Ndani aliyense even zodiac imene malengeza kunena kuti ayi tamanga former bodyguard wapita muthalika anapha not kuti amaganiziridwa anapha njaunju dziko lonse pati pamene panalembedwa choncho kuti anapha ndipo sino amene mumanena kunali mneneri wawo wa polisi kadadzera amalankhula nditu oyaita manga former bodyguard wapita muthalika amene anapha njaunju alibe evidence. Today nkhani imeneyoyo ndinalowa mkoti no evidence ndikutulukamo Chisale sana pange. Do you think akamandione amaona kuti ine ndimakondwera ndimasangalala ndimakondwa nazo mukuganiza kuti ineyo akutchali chikwanga kumene mapempera mpingo wanga wa CCP amandiona bwanji wakupha nde mukuopseza kuti azayankha? Yes, of course. Ndipo ndikubwerezazo azayankha motani? Okay, thank you. Adzayankha chifukwa cha mamangidwe sadamange motsata lamulo. Ndipo kaya kumene aliko kaya kustenga ngati madolo kaya kustenga ngati chani koma I tell you adzayankha. Even ine ndakonda mwalira kuli ananga kula azinzanga kula anthu ena amene adzadzuke kuti kuna polisi amakumangani mukunena polisi amakumangani wokuti azayankha. Oyambirira ndikuze nchilungamo aina zakhala polisi kuyankha chifukwa munthu musakamange nkhani ya mada ndi ichi ndi kesi yoopsa kwambiri. Mada chemwali inu yomathera pompo moyo wanu mulibe sotsogolo chifukwa ngati mupezeke umboni kuti munapha munthu mukapita kumene kuja mwapita for good. So chimene amafuna anthu aja choti ine ndipite for good. Ndinali ndi madrivers yanga amene ndimakhala nawo kwatenga kwazuza nenani kuti inu musavutike mungoulula kuti anapanga izi ndi Chisale kwashisha anthu aja. Anthu ena panopa akuvutika because of me. Zinthu zoti anthu sana lakwe kutenga mfuti kwalozetsa mkamwa zona ndimamva kuwawa enda apolisi panopa ine ndachenjeze ndipo ndachenjeze trigger happy imene amapangayi yokuti okay ukamangeni wakuti speed adzayankha. ngati mukufika pomaopseza chonchi simuli mboma nthawi imeneyo zinkata zija tinafunsa kuti munali ndi mphamvu kwambiri nthawi imeneyo zinkata ngati mukuopseza polisi lero. Ndi ndikuwuzeni chinthu ichi abwere ngati wina aliyense adzafotokoze ngati wina wake ndinamuopsezako. Izi ndikulankhula ifo cha mkwiyo wanga umene ndili nawo chemwalolo muli inuyo kukumangani ni mada kesi olomai yanu wamanga lero kuti anapha akuti mungabve bwanji moyo mwana kena kunkuka kuti akesija munthu jadi timanena mizira zona zimenezo ndi bwanji simukubwera poyera kupita sipa pompa jamukauze kuti Chisale jadi mamuna mizira kungokhala kuseri kwa phanga ambuya wakhululukire amamva bwanji moyo mwawo. Lachinayi pa 26 October. Lachinayi 26 October, yes. Mwalemba kalata. Yes. Kupita kwa nduna yona za chilungamo ataita si mvalo. Yes. Kalata ya madandu kwa gwanji kuti mpaka namufike polemba kalata imeneyi kupita kwa nduna. Choyamba nene kuti sindinaone nduna yabodza ngati manager. Choyambirira Minister of Justice amenero khala munthu onena za chilungamo. Mutati muione kalata imeneyo ndalembera direct ndetapanga makope mosiyana. Ndeyo aja ndinapita ndekha kukasiya kalatayo. Koma the home minister kukayankha unena kuti ayi ineyo kalatayo sindinaione koma nonkati sunaione kalata ndio kuyankha chani.
and ine ndamene napita kwasiya kalatayo and ngatali ma CCTV aonetse kujena kwako ku ministry kwako munapita kalata pamanja ndinapita ndekha osati kumpatsa munthu lero chiminista chizikalankhula monga tamenewo that's totally bullshit kulankhula kwabwino ayi ndikumva kuwawa ndine munthu ndimamva kuwawa munthu uzikhala onena za chilungamo osati kumangopaka anthu wena chifukwa cha politics because ndikuvutika chifukwa cha politics sindipanga nawo ndale zawozo koma ndimakanga ndi threat basi threat kuti amene iyu nditithanine bwanji amene ndipange naye bwanji aminista anayenera kunena chilungamo zikomkwambiri kalatalandira ndipo yafika iyenera kupita koyenerera noti kukayankha nonsense ngati zimene anayankha paije pankhani ya kalata iyi mwafika polusa mpaka naso ine kudabwa kuti alusa athu awo mwati munakapereka nokha. We want you to clarify kuti kodi kalata imeneyi munakapasira ndani. Thank you so much. Ndinapita ndinasiya galimoto yanga parking zawo za anzathu amene amagenchera ku Ministry of Justice ndipo ndinakwera ma steps ndekha ndinafusa pansi perception ku office kwa nduna ndikuti anandipasa direction ndinakwera mpaka na mwamba nditafika mwamba ndinakumanaso ndi munthu kumfusa office ya nduna nditi ndiyo ndinapita ndeka red carpet ndinakaponda kumene koko ndinapeza secretary ndimafuna bwana palishani okenda kwisakata hii okay fine thank you khalani hapa ine ndakapa mpando mu office mwangu ma secretary anatenga iyi ndi atone general iyi ndi achankakala iyi ndi no basi it's okay tukutani tukapereka pompo ineso ndine munthu ndiso ndi intelligence sikuti kapeno sitikali wanga ndi wa ubulutu iyi ndi intelligence munampasira secretary wao apatsira osati inu kuona na maso ndi maso iwo sina onani nawo koma ninafufuza yafika yes yafika and itafika iwo akudziwa zimene anachita anduna akudziwa zimene anachita sine munthu wamba otantha zinseretsa ona kuti uyuyu basi no tikoza kungonama kunamizira ndimamva kuwawa ndine munthu azinena chimwe mukalatayo munali uthenga ukuti chani mukalatamo munali zinthu ngati zitatu ziwiri kunali kuwauza kuti moyo umene akupanga moyo wankhanza enda akundizunza komanso kunali kudziwitsa United Nations komanso kunali kudziwitsa human rights yathu yakuno ku Malawi komanso kunali kudziwitsa ambassador wa America awo anali makope oti tingwa apatsa ndiye uthenga unali mmene munthu wauza kuti iwo akundizunza pa zifukwa za ndale and munomwe ndikubwereza amvalo Minister of Justice akundizunza because of politics. I have evidence akundizunza because of politics. Sindipanga politics. What evidence do you have? No, abwere boyera mfalo abwere boyera ndipo ndikwafuna abwere boyera kuti ndapasa evidence kuti mukupanga izi fanyeza kuti zonse zimene analankhula nditseka pambala mbanda. For Malawians mwina to appreciate mene mukumvera. Can you be able to give us evidence? What evidence do you have? This is politics. Kuyamba kunimanga kwanga mmene ananimangira kumafika tsiku la lero ina ngakutsekereni munthu account osatengamo even olo 1 kwacha kuti mukagwiritse ntchito ndio kuti imeneyo ndi umunthu umenewo and amene amakana mwina Malawi ndauze lero anthu akutukwana kwambiri Malawi muno majaji amangomulakwira ndipo ine ndikuwauza Malawi ndalowa makoti ineyo kuona zinthu jaji amangokuuzani ena akuboma tabwerani inu tabwerani ndiye mufika mkoti muja muli mkoti muja mukudzamva kuti ata state sakubwera ndachoka pano kuli Longwe ukafika ku Blantyre kuti ndikamvere case ata state sabwera ndimva bwanji moyo wanga fine ndabwerera judge waika date lina bwerani wa state ndikulowa mukoti kunama ndili pomwepo a police mango get ready charge yako ndikubweretsera ananamiza koti mwaopyeza sindikumuopyeza ananamiza koti kubweretsa umboni wabodza mapeto ake kesi ndikutani ndikuluza boma liluza ndrama zambiri ni makesi anthu ambiri not achisale oka chisaleyo kumsiye pambali iluza makesi ambiri chifukwa chake ndi chani kupanga zinthu chifukwa cha politics chisaleyo tana 9 naneso I'm tired ndine munthu and I repeat I'm tired.
In the exclusive interview pano pa Zodiac ndipo program ya chalero tikucheza ndi Norman Chisale amene amadziwika bwino ndi ntchito imene anagwira mbuyo ku nyumba ya boma nthawi ya Bakili Muluzi, President Bingu wa Mutharika komanso Peter Mutharika. Tikupitirabe ndi program imeneyi, takhala ndi pomwepo. Takulandiraniso ku program yathu ya exclusive interview pano pa Zodiac ndipo mu program yathu ya lero tikucheza ndi Norman Chisale amene anagwirapo ntchito ku nyumba ya boma nthawi ya President Bakili Muluzi, President Bingu wa Mutharika komanso President Peter Mutharika. Chisale mu kucheza kwathu mukumakambapo kuti munali msilikali wa MDF nthawi imene timati Malawi Army. Tinakuona nisoni pa chithunzi pena pake mutavala uniform ya nkhondo. Yes. Ndizoona ndipo ineyo ndithu nali msilikali wa Defense Force. Even panopa kunena kuti kumalawi kwathu kuno kwabwera amaliwongo, kwabwera adani ofuna kuononga dziko lathu, ndipo ndikhoza kupita kukamenya nawo nkhondo kapali pano. Ndipo panopa ndili m'manja mwawo mwa Malawi Defense Force. Mudakali fit. Ndili m'manja mwawo ndipo amadziwa kumene ndili, kumene ndikupe. Aliyense msilikali amene anapuma akupuma amadziwika pamene ali. Kuti mwafuse Chisale mungampeze ozana amene yotu ali pakuti koma kumudzi kwawo ndi kwakuti. Ntchitoyo ni manyadira. Tiwerere pa nkhani ya kalata. Thank you. Mukalata yomwe mwalembera anduna amvalo. Okay. Pali malo ena pomwe mukuti ndiwerenge bwino kuti ndisaphonye yayi. Okay. Mwanena kuti muchingerezi. Okay. Some of the countries who have been experiencing chaos. Yes. They have experienced those due to some of these insensitive issues. Yes. Let's tread this carefully. Yes. There are supporters who are not happy with what is happening to their people. Yes. We have a good and peaceful country. Let's continue to love our country so that it should be like this for many years to come. Yes. Mawa mino wa muranta uzanji. Thank you so much. Ndipite pa Chilima, Vice President. Mukuona ineyo menezi ndizikukhalira mdziko muno ndi Vice President. Ineyo ndili ma examples amaiko ena. Ifo ndayenda. Maikoso ankhondo ndayenda. Ndikumaona chimene chimabweretsa anthu kuti azipange chimakhachani. It's mkwiyo. Chimene akumpanga Saulos Chilima. Saulos Chilima ujayo amachokera ku Nchewu. Bushiri amachokera ku Nchewu. Sindikulowelera nkhani zawo. Kwa Mungu ona Saulos Nchewu, Bushiri Nchewu, ine Chisale Nchewu. Do you think azibale a Saulos amamva bwanji moyo mwachi? Do you think azibale aine amamva bwanji ku Nchewuko moyo mwawo? Munthu umakhala chitsiru kwa anthu ena, koma kwa azibale yako sukhala chitsiru. Ndi zimenezi mtundu ndi mtundu mukamakanga mukusankhana kuti okay ichi tisapange ichi tipange awa tatsegulira account awa tisatsegulira account. Zimenezi zimabweretsa mkwiyo. Account ena akutsegulidwa only account ya Chisale yoka musatsegule. Why? That's politics. Ngakhale mwayankhapo kale ndimafuna ndibwere apapa koma ndimafuna muyankhe apapa bwinobwino kuti trade carefully. Yes, azipanga zinthu mwachilungamo mosamala kuti pasabweretse mkwiyo kwa wanthu. Chifukwa ine ndili pano mwina ndikositewo china chake ndalawitsa. Chimene ndalawitsa chija momwe ndichipangidwe treat bwinobwino anthu ena ake sachimva bwino. Azapezeka kuti atenga zinthu ife munthu watu pamene ndi mwina ine ndinalawitsa. Koma kuchipanga treat bwinobwino tiye chinthu chalakwika tiye nacho ku koti akoti anene enda asalowerere and I repeat amakoti ndi anthu osalakwa ndikubwereranso ndipo ndi osalakwa pakati apo mwina anthu fenali busy kwatu kwa amakoti majaji akungogulidwa ndi boma. Ine ndikunena ndi experience amakoti alibe vuto ndipo kulibe jaji amina makambali kuti ine ndikhale mbali. Never. Ine kundipeza ndalakwa ndivomereza kuti ndalakwitsadi. Koma vuto ndi state limene manena bodza limene likubweretsa chaos ija. Which supporters are not happy amene mwayika mukalata mwana? Okay fine. Pamene mulipo eniyo muli ndi abale yanu choyambirira muliso ndi azinzanu amene mmacheza nawo amene ndi ma supporters anu.
ineso ndi ndazi zanga ndiso ndi azibale yanga amene achaso ndi masupporters anga ineso ndikozonso khala supporter wanu pali ena amene simungadziwe kuti ndi masupporters ayi koma ine ndimacheza nawo amene achaso akamamva nkhani zija amakwiya nazo kuti izi zikuyenda bwanji ndimamva kuwawa nde tibwerereno ndimafuna pa mufotokoze bwinobwino mawu ndinakambacha ngakhale munabwerako ku nkhani ya Chilima ndi Prophet Shepherd Bushiri kwati nawonso akuvutitsidwa akuvutitsa akuvutitsidwa ndi ndani awiri simukuona amene akuapangira kumati akupita ku court akupita ku asintha ma charges tikuzimva majen ma radio ku makoti mo tikuzimva vuto ilili ine ndikuti ndiphunzitsa ndikuphunzitsa ndalowa mkoti ine kufika mmene mucha tikusintha charge ndikuisintha charge tabwera tikusintha charge kusintha katatu ma charge why ngatana ndi evidence osangotulusa yoone nini ya Chilima osasintha so ma charge zima ndi wawo specifically anthu awiri wa mwachula ndikuzaziphatikiza mwino yes of course ifeti machoka mcheo tonse Bushiri is from Cheo ndanu ya Chilima from Cheo ine from Cheo why ena osewa okay ndibwerere pang'ono so nkhani ya nation mu government inali anthu angati why so special ndi Chisale kuti basi ino tingomulanda katundu Chisale titere Chisaleka why kulibe anthu amana manga maloji kulibe anandifusako ananditanapo kuti loji ndama mwasitenga kuti that's bullshit. Is it not coming from the background imene tinakambirana utsogolo kuti you were the most powerful person nthawi imeneyo kuposa so mtsogoleri wa tsiku ndizipezo ndizabodza alibe evidence ine Peter Muthalika ndimo mtenga ndi bambo wanga nde pano mukuyembekezera zotani kuchokera kwa anduna amvala ayankha mwaziona nokha pa newspaper zimene ayankhayo ndamva amve mtima mwawo ndatani ayankha zotani Malawi ena amene sanaone mwina amve pani ayankha kunena kuti kalatayo iwowo sadaione ndipo ikakhala kuti yapeza ngatidi nkani zimenezo zili zoona zimene amafusa pa mfusozo zapita kwa olakwika zinayenera kuti zipite ku court ndikunena kuti ndamva ene mwauze kuti ndatani ndamva yankho yawo mukuchita munakambapo kudandaula kuti mukuchita kufika polephera kulipirira fees anu yes inuyo achisale ineyo ndili kulephera kulipirira fees anu chimene chimachitika anthu mumalankhula zimene inu mukudziwa osati chimene chili mwa munthuyo ndinapempha olatulutse ku Ministry of Justice kwauko ndinapempha ndi mwana ku sukulu mutenge ndalama 3 million ilipiridwe ine ndili mu ndende ndipo anakana amene anakana ndi Stephen Kayuni nthawi imeneyo ali director DPP kwauko adakana and mwina ndipezerepo mwayi a Stephen Kayuni mulungu akukhululukireni kumene muliko mulungu akukhululukireni munazuza ine munazuza family yanga munazuza azibale yanga kuvutika because of you one day chilungamo chidzaoneka chifukwa iwowo ndamene anapanga zinthu zabodza zimene anzawo akuvutika nazo today endi ndiliuze mtundu wa Malawi a Stephen Kayuni ndakana kwakhululukira ndinayankhula nawo pa foni through munthu wina wa ku MCP kupepesa a Stephen Kayuni kunipepesa kuti adandilakwira ndipo iwowo alilede kuthandizira kubwera kuzakupepesa ineyo ndikunena pano pa mtundu wa a Stephen Kayuni nkhani ndikunama mubwere pano pa Zodiac muzanene kuti Chisale amanama. Do you have evidence of what you are saying? Yes, I have. Ndikuti. Are you aware? I repeat. I repeat. Mukulankhula kuntundwa Malawi ndipakanema apa. I repeat. Amalawi ngati Stephen Kayuni akukana ndikumpatsa mwayi apite ku koti ndikumpatsa mwayi abwere muno. You have evidence of what you are saying? I have evidence. Ndipo amapita kukauza anthu enacha koda chimwene yake sada ndikhululukire ndiye ndikuti yankho yake sindayankha amene mukwatuma achanso ndikuyankha pano pa TV Stephen Kayuni sindiza kukhululukirani moyo mwanga ndimapemphera of course koma sindiza kukhululukirani munazuza family yanga munazuza ana anga kukuuzani kuti lipirani school fees za mwana ino ndikukana munakambaponso kuti mukalata muja
mukukanikanso ma basic needs kudya ngakhale pa fees paja simunasindike timafuna tidziwe kuti anake ati timamva kuti ana anu ena anamaliza kale sukulu. School one si matter ndili ndi ana amene ali kunyumbako ndikukupe mphani ni azodiac mupite kunyumbako mukachite check mumadziwa kuti ndimalera ana masiye ana masikini mumadziwa ndimalera ndini mumadziwa kuti kunyumba kwanga kumakhala ana masikini amene ineyo ndimasamalira ineyo kuti mwaone ana aja muona kuti sa masikini mungoona ngati anawamba ndikakhala nawo gali moto muzilawanda ana Chisale pamene anake siyanga ndinango watu kwawo njika ali kunyumba kwanga pompa even to date kuzonyamuka mukaone anthu zonsezo samadziwa. Achisale kuwerenga kalata yanuyi zikuoneka kuti mukuganiza kuti boma likungofuna kukuzuzani mwabwera apa nkumatchulanso mayina anthu mwina amene akungogwirira ntchito ya Malawi, they are public servants, akugwira ntchito in their capacity muofesi mmenemo kaya ndi DPP kaya ndi akupolisi amene mukuwatchula dzina apa amalawi m'misewu mukunjako akumaona ngati kuti mwina inu munachita zambiri zoyipa nthawi imene munali mboma kutinso mwina boma ili is not biting enough on you considering zimene amalawi m'misewu mwakuganizira kuti munachita zoyipa zambiri nthawi imene ija. Is this unfair to you? Ndizopweteka and ndizowawa. I'm talking of Malawians in Miseum, what they are saying. Yes. Could they are not biting you enough? Okay, fine. Kulibe kwa mina kulankhula mamene ndipondo kusanchunga muchemwani. Chifukwa ndo aja anazindikira kuti munthu yuyu amamuzunza chifukwa cha zifukwa za ndale. Okay. Tene ku court sigera man agwanayo. Okay? Amfuna kuphanzi mai agwanayo. Njaunju agwanayo. Okay, ne anthu oba akaonene kuti uyuyu akupanga zinthu zokuti sakumuta ndikumva kuwawa ndibwerereso kompaja ndikunenetsa Bible langa ili Stephen Kayuni sinza kukhulukira moyo mwanga mose mulungu achite nawe Stephen Kayuni muwachula ramine ndipo I repeat Stephen Kayuni ndipo sadzerekezeso effect from today onwards you and me kulankhula na phone. Are you trying to run away from my question? Yeah, and to miss. No, iyo ndayankha kunena kuti akanakhala kuti anayi ndi evidence ndinakamangira zimatha zimenezo akanapanga produce kuti mwabaya apa munakamangira zimatha. That's okay. Bible mwatengala Chisale mwabwera nalonso mu studio muno nthawi yakumanganija koyamba ndi imene tinakhala tikuonani fo nthawi ya bodyguard wanu sitinakuone mpone ndi Bible munkaenda ndi Bible limene inu ndi munthu okhulupirira chimene ndinganene mwina akuzonena kuti anthu imene anayo state house samaenda ndi Bible Bible ni makhala nalo even gadi moto ndikamaenda ni makhala ntchito imene imafunika kupemphera ineyo ndi makhulupirira Mulungu amene amafuna kunditaitsa Mulungu wanga ndi anthu awawa amene anabweretsa chokhumudwitsa kwa ine. Modi ino mmakhulupirira ndithu kuti Bible maenda naloli Mulungu amadana ndi ziphuphu amadana ndi katangale amadana ndi bodza ndi kupha zonse zimene mwatchulazo ndipo ndimakhulupirira ndipo ndikukhulupirira amene akuona kuti Chisale anapanga katangale pakuti abwere ndipo akapereke report kandi ku SCB kandi ku polisiko akapereke report ndi evidence. Ndinagwira ntchito mboma sindalowere china chilichonse chokhuza na contract. Ndinagwira ntchito mboma sindinalowerere pena pali. Are you telling us that you are clean? You are clean. Ndipo ine ndikukuuzani. Okay, ndikukuuzeni mawu awa. Achakwera ndi president. Munamba mwaona pa Achakwera atapita shoplight kugula bread. Munamba mwaona kwa Achakwera atapita ku shop ukagula chitseko kuto ndikumanga nyumba yanga ndendekeke apo. Anapita pa Achakwera amakhala ndi anthu amene anthu aja amawathandizira ndipo wathandizira zina akhoza kuzidziwa zina osazidziwa akhoza kuzidziwa pambuyo kuti okay apa chidwa chitseko pachapa tupanga izi
muntu uja amakhala busy. And even inele lolo ndikoza kunena office ya president ndikuidziwa ndakanima president osewa antama mutu kwana chakwera ndizona adama tukwanidwa koma kuti wina akalowe mu office posimasewa komatu mukuyankha milandu ina yokhuza nanso ndi kugwiritsa ntchito tipping pa Chingerezi titero nambala ya chinsinsi ya mtsogoleri wa dziko mukuyankhatu milandu imeneyo ndikuvomereza tikuyankha mlandu umenewo ndipo 100% tikuvomereza koma iwo ali ndi umboni onena kuti ife tinagwiritsa ntchito mwakuba ayinawo umboni ndeti dikire kuti nkhani imeneyo ili mukoti kuti ino imeneyo idzatulukira pati pomwepo koma mawu amene ndinganene achakwera sangapita kugula cement ku shop sizingateke pano tikukamba zokuti bungwe lolimbana ndi nkhani zakatangale la ACB latha zaka 25 likugwira ntchito yolimbana ndi nkhani zakatangale mdziko lino mukuona kuti bungwe limeneli lagwira bwanji ntchito mu zaka zimenezi 25 ineyo ndikuwuzeni chilungamo ola ACB nditu mumve ACB kuli anthu odziwa ntchito ndayamikire koma munyengo iyi talowetsamo politics kwambiri and even amene akugwira ntchito ku ACB aja akukanika kugwira ntchito chifukwa cha politics sindikukamba mbali imodzi ndikukamba mbali zonse za zipani zonse chifukwa zipani zimalowereranso mu ACB ndimafuna ndifunse kuti kulowerera politics yake mbali itiyo ya boma ili kapena boma lanunso linkalowerera chimene chimachitika ACB akuza kupeza kunena kuti Chisale anapanga zakuzawo ndeti mufufuze kapena wina akuza kuchoka ku chipani ndikumpatsa wa ACB amwene mutifufuzirei nkhani uja pokafufuza nkhaniija amwe tachita nisanga by tomorrow mutsekere munthu amene komatu sininamalize kufufuza tantsekerani basi Chisale akatsekeredwa wa ACB sanafufuze nkhani mmene adzikapeza nkhaniija kuti nkhani iyi sinali chonchi nali moteremu Chisale watsekeredwa kale ACB ntchito amayidziwa koma zavuta chifukwa cha politics yalowamo kwambiri. Are you confirming kuti so boma lapitali nalonso linkalowerera ku ACB? Mwandifunsa funso labwino kwambiri. Ine ndakanima president angapo zimene zikuchitika boma ilili ndi maboma amene apitawa zosiyananatu zosiyana pati panalibe munthu amene amatenga phone mwina kumuimbira director, for example director wa ACB kumeneko tamfufuzani wakuti mpangiza no ni ntchito yawo and president Peter Mutharika sanaloledwa kuonana face to face ndi director wa ACB paeka kulibe ndipo sadaonanepo even a single day all a single day matemba kayandani sadabwere ku muliru ndi bible iyi sadabwerepo koma chimene chimachitika ngati matemba akufunika kuti abwere mu state house abwera ndi anthu pakhale anthu president yapo anthu ena apa asazanamizirane kuti okay mumatuza zakuti ayi director wa ACB ayinokhala paeka chief justice akuyinokhala paeka ku parliament nawonso akuyinanso kukhala paokha ndikati ndikuwunikireni pa mawu amene wowo tikulowerera kwambiri ku ACB tasiya pomaliza nkhani yakatangale ndikupaseni mphindi zochepa ziwiri zokha kuti muthandize kulangiza amalawi amene akuonera programu iyi kuipa kwa katangale mwayang'ane m'maso ndithu amalawi mwachenjeze kamphindi kochepa kokha kuipa kwa katangale. Ayi ineyo ndisanafike ku mbali yakatangaleyo amalawi ndikudziwitseni kuti ndine munthu okhumudwa kwambiri. Isiti kumalizatu programu iyi ndikungofuna kungoachenjeza amalawi kuipa kwa katangale. Kuipa kwa katangale ndikonena kuti tikatengadi mwachilungamo kuti ndi munthu adalakwa ndiye kuti umayenera kulandira punishment. Sono amalawi ngati ifisiri samala ndiye kuti tizapezeka kuti tikuzunzika chifukwa cha njira imene tinapanga mwina yachidule yoti tipeze ndalama katitani kanthu kang'onong'ono kukapezana kwa mavuto ndine kuachenjeza kuti ngati kungateke mwina tiyeni tichepetse kapena kusiya kumene. Masiku apitawa tinakuonani mukuonetsa chidwi chozapikisana nawo cholowa ndale kuzapikisana nawo ndithu ngati phungu wa nyumba ya malamulo zili pati zimenezi. Nchewu Central constituency imene mukunenayo. Ineyo panopa chidwi cha ndale kwenikweni ndilibe ndimagonera kwambiri kuuza churches. Ndikufuna kwawo kwa iwowo anthu akumudziwo amene akundikakamiza ine
kuti ndikaime osati akukakamizani kwambiri kwachi osati kuti ine ndikufuna UMP ayi ndipo ndinapita mwina ndikuuzeni chonchi MP amene ali kumene koko ndi ona bombawala ndi ine ndi munthu ndi m'bale wache timachoka mudzi umodzi nyumba zimodzi Nkhoswe wa ukwati wa mbawala wa MCB ndi nkhosweso wa ine nkhoswe wathu ndi mmodzi and sizingatheke kuti ine ndi mbawalayu tiyambane chifukwa ndife pachibale koma izi zikubwera chifukwa cha mkwiyo funso lanu munafunsa kunena kuti muli ndi followers anu mkwiyo umene nkhanza zimene ndalandira ine anthu aja anokuona kuti kutipangira izi and m'bale wanga even mbawalayo ali pa mavuto chifukwa cha zinthu ngati zimene zizi chifukwa constituency yake ya anthu amene atchulawa tili limodzi tonse ine Chilima Bushiri tili limodzi mbawala tili limodzi constituency imodzi nandu aja akuona picture imene ija chidwi choti ine ndime mwini wake ineyo sindikufuna ayi ndilibe nazo ntchito koma anthuwo ndi amene akufuna tswinake ndampha mawu nde ino mukuti mulibe nazo ntchito anthu akufuna nde mutani poti inu simukuzifuna okay ngati kutakhala kunena kuti ineyo ndiyimirire kumene koko ndikuyenera ndimpeze m'bale wangayo mbawala fani m'bale wanga ndimpeze ndimuuze achimwene ABCDE ine ndikuwuzani panopa ndikulankhula pano kuchokera pasi panga pa mtima mbawalayo alibe vuto kumeneko munimvetsetse vuto ndi chipani chimene iye ali chifukwa anthu akuyang'ana kuzuza kumene okhala anthu kala kuti zuza even mbawala atalero la kuima independent akhoza kuwina chifukwa chake nchani even ine nipanga support koma na kunena kuti akayimira mali Congress party I tell you siziteka and I tell you ndikunena zona chelu siziteka anatizuza kwambiri and ndi mkwiyo akuzuzani munjira yanja Chisale kuzuza kwa inu ndi kwa muzi wonse muzi wakuzunzikanso motani kumene ndatokoza mutati mupite ndikuuzeni mukafike ku ntcheu mukafuse nthawi ya njala Chisale amapanga chani akakuza nokha okay nthawi yoti pali mavuto Chisale amapanga chani akakuza nokha nthawi ya zisangalalo Chisale amapanga chani akakuza nokha zonse zija ine ndangokhala kutopa pali m'bale wanga mbawala akatani akapanga momoti ine ndimpange support m'bale wangayo mbawala sindikumkana ndi m'bale wanga weni osatisobera nakaenda kumpanga support yeyi koma panopa sindikumpanga support lero mbawala akutukwanidwa chifukwa cha kuzunzika kwa ine mukukamba mawu kuti anthu akuzunzika mwina nthawi ya DPP kuti ichoke mboma anthuso angati akutizunza zikusiyana bwa zikusiyana ayimwene zikoza kutheka kuti anthu amazunzika mu nyengo imene ijayo koma chakudya amachipeza kandalama kamaoneka koma panopa chakudya anthu akuvutika ndalama sikuoneka olo pamene muli pa chemwali nkutheka even olo kunyumba mene mmachoka zina zake zakusokonekerani koma ngoti ndipitabe kuntchito kuli mapokoso ku chipani cha DPP kuli chibwirikiti inu mukuziona bwa anyway ndanena kale kumambiriro kuti Peter Mutharika former president ndi bambo wanga ndipo ndi bambo wanga ndipo palibe angandiuze munthu waizi ya Peter Mutharika osateka anthu akuona ndi iwowo maphokoso moti inu simukuona ayi sinkuona kulibe ku DPP chifukwa anthu aja akamakanga tata akukangana nyamayo kanje bwino nyamayo njonona nkhumba imeneyo yonona anthu akuyikanganira kuti aje neni ngoni akuyikanganira kuti aje kumapeto kwake kwa zonse muziona just wait isindilibe udindo ine kuchipani cha DPP ndilibe eni sindingamfule deep za muchipanimo kuti akulizi kuti koma ine ndikakhala ngati mmodzi okuti ine ndimamteteza Peter Mutharika ndimathakuona palibe phokoso inu mulibe nkhawa kuti kutsogolo ku chipani chitha kugawanikana sizingatheke ndipo ine ndikutsimikizirani ende ndikulumbira dzina la Mulungu amalawi ine ndikukuza DPP singagawani tasiyani muone chifukwa amene akukolezera nkhanizi ndadera osati aino ake ayi mwakambapo zokuti inu ndi Peter Mutharika ndi chonchi pamodzi yes ananena kuti afuna imenso inu ndemanga yanu ndiyotani pa maganizo a Peter Mutharika okuti afuna imenso ndikoza kukuuzani kuti ineyo amene aja ndi bambo anga ndikubwerezanso
even a single day sadandiuzepo mawu onena kuti ndikuyima, sadanene. Koma chimene ndikudziwa ine kuli pressure yoti abwana jasagona kuchokera kwa anthu amipingo, kuchokera kwa anthu ena ma supporters chabe. Is that not a political statement? Zimene timamva kale kuti pressure kuchokera kwa anthu. Ineyo ndili pano ndikoza kukuuzani ndimalandira mafoni kuchokera kwa anthu opempera, anthu amba, kama chief executive amwenye auze bwana atani ayima atombole mpaka na mwenyeso. Mwenyeyo ndi citizen wa Malawi. Iyeyo anangokhala kuti ndi mwenye koma kwawo ndi kunoko. Amwenye onse amene mukuwaonawo ndi Malawi sanenera amene acha kumavutika. Kapena zimamveka kuti amadya nawo amwenye kwambiri nthawi ya DPP afuna teroso. Okay. Mwenye bambo yake anabwera kunoko ku Malawi kuno ine ndisanabadwe 40 years ago. Mukanena kuti amene si Malawi ndiyaka mukamuzunza. Mwenye ali ndi ufulu kuthandiza wina aliyense amene akumfuna ndikufuna kwake. Enda akamavutika anthu aja even ineyo zimandiwawa. Apart from the political pressure imene mukuyikamba zipani amwenye inuyo achisale mumakhala nawo a president mumalankhulana nawo amakulangizani munatero nanunso ndikukhulupirira zokuti pena mmatha kuwapasa maganizo anu. Inu mukuona bwa kuti ayimenso? Mmatengera mphamvu chikulemera njani. Ine ndikhoza kulankhula mawu pamene ukuku mphamvu ukuku nzochuluka zoti anthu ayima ine ndilibe sei. Ife kufuna maganizo anu maganizo aineyo ndikhoza kukuuzani kuti ndikwabwino APM ayime chimene ayimire apulumutse anthu amene akulirawa. I'm not a politician, sindipanga nawo politics, koma ndikungoziona ngati kudziko ayime ende ndi ufulu wake ndi maganizo ake kaya katuzo kuti sakuyima koma ngati mwini wake watsimikiza kuti okay zimene anthu andipempha ine ndipanga ngati ine pa zimene ndimamva it's better ayime mwini wache chifukwa ndimandira pressure. Lero mene mabwera pano ndili panjapa mafono kauka please Chisale muli ndi zaka zingati mutha ukonda mutanena pagulu zaka zake? Of course ndi zaka 42 kapali pano. Muli zaka 42? Yes. Mulungu atakudalitsani kutsogoloko. Pano mwayamba kale kuonesa achidwi ngakhale mukuti pasayiwa political statement kuti kuli pressure kunjako anthu akufuna kuti muime mtsogolo mumatha kuzaziona mutayimira ngati president wa dziko la Malawi. Mafusa bwino funso limenelo anthu asamangodziona kuti izi ndi president. Ubulutu uli magulu nonse mukozokhala kuti masukuluwo kachani muli nazo koma office ya president simasewera nsakunamizeni. Munthu usamangodzipaka kunena kuti ine ndikozokhala president. Even achakwera lelolo achakwera kosukamboni yanga kuti mukafuse akozokuuzani no stuff nsanje tuchitipa maiko akunja akufuna iweyo munthu umodzi uchiyendetse ndiye basi ino ineyo Chisale afuna president size ya moti simuganizako kuti tsiku lina lake muzakhale pa ballot ngati mtsogoleri wa dziko. Singateke pazifika zambiri MP omwewu oloso MP ndikuti ndayima pambali chifukwa kuli mbale wangayo ine ndili pambali ndiye ndikungoziona kaye kuti kodi zinthu zikuti chani akufuna ndi anthuwo ndi tsiku limene mwini wake ndidzayankha koma chikuvuta ndikundizuzako kuti notsopano kuzuza kumeneko nkumene kubweretsa pressure. Mwati president ndovuta kwambiri mtsogoleri wakaleso apita muthalikana kambo kuti si chinthu chamasewera kuyendetsa dziko. Boma latonse mukuliona bwa likuyendetsa bwanji dziko lino? Ndiyambe ndikunena kuti kuyendetsa boma simasewera chamwali. Ndimapita ine mu office mwa APM ndikugogoda gogo ndikuuza kuti kamwene iwe ndikulowa ndikukhala ine pa mpando apa deski bwana waluku koma mafailo ali apa sitikuona anatungula munthu mmodzi azipange hando zonse zicha. Ndino kuli ma ministers ena ndi ma advisors ena amene amagwira ntchito mwachibwana kumuonjezera president uja kuti no akhale mavuto se atakuchitikawa mdziko mnomo. Amalawi ine ndikukuuzani ndagwira ntchito ndi ma president yang'ananiso amene akumuthandizira not kuti president kuti zonsezo agwira kuitsandi iyeyo ali mavuto ake ndavomereza koma ntchito ya president ndiyovuta ndiyowawa.
ino ndi zinthu ziti zimene mukuziona kuti sizikuyenda bwino tukamba za tonse kuli zitukuko muli Longwe muno misewu ikukonzedwa pena paliponse zitukuko akutero ino ndi ziti zimene mukuziona kuti sizikuyenda bwino kufunseni kuti mundipase example msewu wake uti umene akupanga atosa alansi ino simukuona mukamayenda muzinda wa Lilongwe mundipase example wakuti ino makhala kuti Chisale ine ndimakhala ku area 3 muli Longwe simukuona zitukuko chacha kwera chonena kupanga iwowo ine sindikuchiona ndiuzeni ino ya muli Longwe muno zimene mukuziona zakupanga ndani mukunena roundabout ikupangidwa pa agent pa 711 pa crossroads zinthu zija anthu mwina simamvetsa kumakhala kusiyana project imene china chilichonse ndizapita Mutharika nthawi imene Peter Mutharika amalonso mboma panali zinthu zina zimene anamalizitsa za Joyce Banda aso panali zina zimene zoti amaoneka kwa CEO za bing kumakhala kusiyana achakwera ngatata zawina 2025 kupita ndidzakuza ndulauza icho zinthu zija kumakhala kusiyana moti mukunenetsa apa kuti palibe chitukuko chimene atonse apanga ine ndikupanga example roundabout no ndi zinthu zimene Peter Mutharika adapanga kale mwina makamumona ma social media achakwera kutsegulira zoti akupanga zawo iwowo chimene chikungwavuta kusaona zinthu zimene zili zofunika chofunika ndi chani chifukwa ine mwina mundifunsa kuti ino mutakhala president ndi mmene zinthu zililimo mungapange bwanji choyambirira ndikuyenera kuona moyo wa anthu ndikoza kuyesa kuyimitsa project yoyime tengeni ndalama izi zigwire ntchito apa mooneka bwinobwino mosasokonekera moyo wa anthu upite patsogolo mukudziwa kuti ife timatha kupita olo kuirovo olo kupita makampani ndikukakamba nawo kampani kunena kuti tikukweza sugar amene yuyu inuyo amene yes sugar uyuyu tikumukweza on which capacity now mafusa labwino sugar akukwera akufika pa mtengo wa 1000 kwacha tikumchotsa pa 700 why okay tikumukweza chifukwa choti muna mataxi chanchani zimauti no akuluakulu tatiyeni titani tikambirane sizingatheke ineyo ngati munthu organizaso ichi akwese mpaka na sugar ndimapeza njira yokalankhulana wanthu aja pa nthawi yanga osati ngati government chifukwa choti ndimagwira ntchito ndi bwanacho not ngati government akuluakulu mukweze foja simungati komere kontima mwakuti ano boma lanulo mwina itatilankhula akuluakulu alankhulana anthuwa oyenerera aja ndikupita kukalankhula nawo mwina kwa inu pamene tikumaliza program uyi mtsogoleri wa dziko amenereka kukhala ndi makwalitezi ati okuti atukule dziko number 1 ainoka mtsogoleri wa chikondi kwa mwana wina aliyense wa MCP wa DPP wa Ford chipani china chilichonse chimene chili mdziko muno amukonde akachoka pamenepo akhale munthu wopa Mulungu okuti akakhala iye akamala mu office ndi kupemphera ende akamala nkhuladi adzilankhuladi zinthu za chilungamo kuti zimene ndikulankhulazi ndizoona endi mtsogoleri akhale ndi masomphenya osankha azitsogoleri motsogozedwa ndi Mulungu osati kungosankha mtsogoleri chifukwa chona kuti iwe munonacheza naye kapena chifukwa kuti mumatha kulankhulana ni mistake yakulu kwambiri chifukwa even ine ndanena kale kuti ine Professor Mutharika ndi bambo wanga asanisankhe udindo chifukwa chonena kuti ineyo ndine bambo wanga ayi koma ndisankhe kuti ndikozadi kuthandiza anthu so panopa zambiri zikulakwika chifukwa chokuti ena amene ali m'mipando siwoyenerera koma chifukwa choti adathandizako abwanawa pa kampeni ndakulandira awadi yawo utsogoleri umafunika masomphenya pa maqualities osewa amene mwatchulawa ku DPP ndi ndani amene ali ndi maqualities ameniwa okuti atha kuzalamulira dziko la Malawi ndi kunyamula dziko lino Peter Mutharika ndamene akuzopanga chinthu chimene eni sindikunenera kunena kuti mwina mkuzone kuti Chisale akufuna kuti Peter Mutharika abwere kuti iso azakhale mwakuti never ndikukuza ni mtundu wa Malawi ndinagwira ntchito ndi mapresident wa kwatha ine pano ndikungomuteteza president ndipo simudzandiona ndipo ndikunena ku mtundu wa Malawi kupita State House never even olo Peter Mutharika atawina lero kupita State House simudzandiona ine ndipita State House koma ndimamuteteza ndipo ndidzimuteteza mpaka na tsiku limene lota kupita State House chifukwa akupita nanga ndi business
akupita. tikuyamikeni kwambiri Norman Chisale chifukwa munazipereka nthawi yanu kuti mucheze nafe program yathu ya lero ya exclusive interview pano pa Zodiac. Tathokoza. Omonso nimene tamalizira program yathu ya exclusive interview lero timacheza ndi Norman Chisale amene anagwirapo ntchito ku nyumba ya boma mbuyomu nthawi ya President Bakiri Muluzi, President Bingu wa Mutharika komanso President Arthur Peter Mutharika. Ine ndile ya malekano mwakumanonse.